Tripura hasteo yaktun khlaima jora container ni malkhungo khokchiba rasai rangni cough syrup mankha Assam Churaibari o naimwthangrok. Romjakha malkhung mothornai khoroksa. Saimankha phasal phungo NL01AC0700 Rambari online manwi kupulung malkhung khungsao Assam Churaibari naimwthangrok rutumung khlaimani gate in charge Pranab Sil. Rutumungo kwbangma bottle cough syrup mankha. Wngya phano hatio rang wngano khokchiba rasaini slai kwbang. Romjakha logeo malkhung mothornai Jayanta Deb bo nok Dolai Hangkorni Ambasa amchaio. Naimwthangrok bini sakao NDPS mamla khlai rutumung chengwi rikha. Na, niche kor. Nama. চাও, চাও, নিচে দেখ। কিতা আছে দেখা? Juda juda bemar manjagwi hamwi maya wngwi tongkha haida ta uanasidi. Kaham kaham sak nainairok bai naikoljak tei duljak clinic tabuk nini ani jotoni ganao no kwrwngsa no kaham sakduk mangduk naijagwi mano, naijagwibo tongo. Mohanam Mediclinic and Diagnostic Center o. Oro khunju, bukung tei totorani bemuk naina kwrwng tongo MS ENT Specialist, Head and Neck Surgeon Doctor Rakesh Tripura, bono karwibo tongo Obstetrician and Gynecologist, Chest Medicine, General Surgeon, Child Specialist, Consultant Neuropsychiatrist akusong. Doctor sak naima kwrwi o clinic o kwtal jorani kwtal machine rok bai sak naijagwi tongo tei test rok bo khlaijago. Romdi blood test, ultrasonography, ECG, Holter EEG, echocardiography, digital X-ray, pathology, pharmacy, PFT akorok. Haikhe aswk ta lersidi, phaidi Mohanam Mediclinic and Diagnostic Center o. Nikuma, Agartala, Old Kalibari Road, Kodamtola, Krishnanagar. Kokduk 9362824100, tei kisa kokduk number 8575827871. Lembusara Bagbari o tongma Rajashri College of Education and Skill College, Tripura haphang bai gosimung manjak tei Tripura University ni affiliated eba rwngkhungo chitokjak kaisa English medium college. Oro Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Zoology, Human Physiology, Geography, English, Kokborok, Political Science, History, Education, Philosophy, Sociology o subject rok pori rijago. O rwngnok kotoro porinairokno All India Competitive amjokmungrokni bagwibo magwnangno phwrwngjago. Rwngswrwngnairokni bagwi thwgwi juda mentor tongo tei tongo bus malkhungni sepsap. Tongo kuchuk beremni laboratory, smart class, babai bwrwi naithok khwrangjak tongboyarni bisingo songchajak. Rajashri College o kha srangwino sap sutara nogo chawi lekha pora khlaiwi mano. Haikhe leryawi tinino phaidi. Nini ani jotoni college, Rajashri College of Education and Skill. Nikuma, Bagbari, Lembusara, Tripura. Kokduk number 9873673875.